Ndabiza le ntombazana ndathi nanazi ndicela undikhaphe ngoba ndifuna ukuthetha ngotata uba utata sililwini idabi esensitivini sihamba naye uhamba notata uXhosa. Ndibuye mama ndize kuwe mntakwethu. Yazi uba sibuhlungu esensitivini, sibuhlungu dali wam, kodwa ke akho nto esizawuyenza ngoba nifikele apha kum, mandibeke kanjalo le nto, nifikele apha kum phaa ematatiyeni esensitivini ndifike ngo-90. Ootata abanintsi bafundele kufundisa iphapho, kodwa namhlanje nimane ningene kancinci ishishini, ningene kancinci. Kodwa ke ndibulela inkwenye bazali bam, nalapho niyakhona sithe xa siqhamga apha yosabona inkonzo ingentle. Yagqibela kudala ukuzakhathi kodwa sethiwa yakhiwe ngutata. Tatam nalapho uyakhona mntakwethu ngale nto. Amen.
Que culpa é? Aleluia.
Ntseare. Ebethi kayivulisa athi molo mama ugosa. Kule manje lento utata Ntseare singabakhaya wale esihlabeni. Okay. Tata xa uhambayo si-St. Augustine uhambo lwakho lusichaphazela. Ndikhumbula ngemini xa uThixo esithi kwindoda wayeyisindisa wathi thatha inkosikazi yakho nabantwana bakho. Isichaphazele ke loo nto kwasibe nomama oyinkosikazi yakho. Wena ufikile apha ngo-2014 yena ufike izolo lokhu wathi ngoba kuthiwa hamba nenkosikazi yakho sachaphazeleka. Tata Ntseare xa ndandifunda kwakuthethwa nge-principle of excellence. Wayethi ulecturer wethu ithi le nto xa utshayela funeka utshayele uba otshayele ngaphambi kwakho nosezawutshayela emva kwakho angatshayeli njengawe. Tata bafikile ke abafundisi kule ndawo sibonile uyenzile mna xa ndijonga le principle of excellence. Ube ngumfundisi awenzanga njengomfundisi ongaphambili nozemva kwakho uyenzile tata wam i-principle of excellence. Uthi ke ngemini omnye utata ehleli kule ndawo ohleli kwethi uyamndulula umkhonzi wakho enoxolo. Mnini into zonke ngokwelizwi lakho ngokuba amehlo am alubonile usindiso lwakho. Sizawuyikhumbula ilizwi lakhe eli-unique kule archdeacon inkosi yam. Bayavuya abazawufikela utata Ntseare. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuvumu banithule. Bendimbiza udedi ngoba kaloku unkosikazi wethu ngumami kuthi. So dedi andithethi mazwi amaninzi, mna ndibulela nje ndive ugosa. Namhlanje ukuthi ukhule kangaka. Ndibulela uThixo ndothukile. Ndibona ugosa emnyango wethu. Ndimiswa nje ndiza apha bendingazuma ndimiswa leligosa lethu ukuthi kanti nivuthu kangaka. Kuvumi. Hallelujah. Hallelujah. Oh,
Izani khawulezani kaloku. Nesekwa sisondele. Okay.